بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para penonton atau para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla sebab berkat taufik dan keizinan Allah kita dapat bersuah kembali dalam majlis ilmu yang akan kita isi hari ini dengan subjek hakikat iman. Kita telah bahas minggu lalu hakikat iman yang pertama. Dan hari ini bahagian kedua lebih menjurus kepada sebab-sebab iman bertambah. Okey, untuk memudahkan pemahaman kita menyambung pelajaran baru. Bagus juga kalau Ustaz sebutkan sebagai mukaddimah. Bahawa menurut pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, dan itulah pandangan yang benar, iman seseorang sifatnya tidak statik, tidak tetap dia boleh naik, boleh menurun. Malah iman seseorang boleh dicabut oleh Allah sehingga akhirnya kafir atau murtad. Oleh sebab itu, andai kata kita sudah jadi Muslim, andai kata kita sekarang sudah beriman, jangan terlalu bangga kononnya iman itu akan berkekalan kita miliki. Tapi iman boleh dicabut oleh Allah bila-bila masa. Buktinya berapa banyak orang yang dulu Islam akhirnya murtad keluar Islam. Berapa banyak orang yang dulu taat sekarang sudah jadi orang yang tidak taat lagi. Iman atau hidayah dia turun naik. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, kehidupan manusia di alam barzah dan di alam akhirat sangat tergantung keadaannya ketika dia mati. Sabda baginda, innamal a'mal bil khawatim. Sesungguhnya amal yang paling menentukan nasibmu di akhirat nanti setelah mati adalah amal yang terakhir, amal penamat. Bagaimana keadaan kita mati sebelum nyawa kita dicabut? Begitulah nasib kita di akhirat nanti. Sama ada di alam barzah atau di alam akhirat. Nah, supaya iman yang kita miliki saat ini senantiasa kita dapat maintain, kita dapat jaga agar mencapai husnul khatimah. Kita perlu lakukan perkara-perkara yang boleh menjadi penyebab iman kita tetap tidak berkurang malah terus bertambah mantap. Nah, ini pembahasan kita pada khusus pada pagi ini sebab sebab iman bertambah. Sila lihat muka surat 254 dalam nota. Di antara sebab-sebab yang paling penting untuk menambah iman seseorang yang pertama sekali ilmu, ilmu. Itu sebabnya ada jemaah yang berkata Ustaz, terima kasihlah Uday, karena tak jemu-jemu memberi kami ilmu, tak jemu-jemu memberi kami ilmu, sebab ilmu sangat mustahak. ilmu sangat mustahak. Untuk kemantapan iman ni bukan sembarang ilmu mestilah ilmu yang bermanfaat. Sebagaimana doa kita habis subuh, Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a. Ya Allah, berilah kami ilmu yang bermanfaat. Semua ilmu insya Allah bermanfaat. Tapi ada manfaatnya hanya setakat di dunia dan ada pula ilmu manfaatnya sampai ke akhirat. Itu sebabnya bila pembahasan tentang ilmu boleh menyebabkan amal atau iman seseorang itu bertambah, adalah tertumpu kepada ilmu-ilmu yang akan disebutkan ini. Pertambahan ilmu adalah penyebab utama pertambahan keyakinan dan ma'rifah. Islam agama ilmu. Terutama tiga cabang ilmu. Ilmu tentang Allah dipanggil dengan ma'rifatullah ilmu tentang nabi yang dipanggil dengan ma'rifatun nabi dan ilmu tentang selok belok agama Islam yang dipanggil dengan ma'rifatud dinil islami ini sebagaimana perkataan Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma Jundab bin Abdullah dan lain-lain lagi dari kalangan para sahabat apa kata mereka ta'allamna al-iman thumma ta'allamna al-quran fazdadna imana kami mempelajari iman mula-mula kami belajar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang iman dulu bukan salat bukan puasa bukan zakat bukan haji Iman pada Allah, iman pada Rasul. Itu dulu. dan iman perkara-perkara gaib. Syurga, neraka, nekmat kubur, azab kubur. Hari berhisap, timbang-menimbang amalan, meniti seratul mustaqim. Kami imani saja. Kemudian, kami mempelajari pula Al-Quran. Maka dengan mempelajari Al-Quran, bertambah-tambahlah iman kami. Apa makna ungkapan ini? bahawa ilmu tentang al-Quran dapat menambah iman seseorang. Apalagi Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 2 surat Al-A'raf. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladheena idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhuzadathum imana sesungguhnya orang-orang yang beriman itu apabila disebut saja nama Allah takut gemetar hatinya dan apabila dibaca ayat-ayat Allah bertambah-tambah imannya zadat imana. Itu dia bukti lagi. Al-A'raf ayat 2. Yang dimaksudkan dengan ilmu di sini. Ialah ilmu pengetahuan tentang Allah. Nama-nama Allah. Sifat-sifat Allah. Perbuatan-perbuatan Allah. Tanda-tanda kebesaran Allah ilmu tentang Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam, akhlaknya, syariatnya, perjalanan hidup atau sirahnya, ibadatnya Rasulullah, perjuangannya Rasulullah, muamalat atau pergaulan Rasulullah, dan ilmu tentang kitabnya Al Qur'an serta kisah-kisah yang terkandung di dalamnya, perumpamaan dalam Al-Quran, hukum hakamnya, pengajarannya, dan lain-lain dengan bahasa ringkas dengan bahasa ringkas ilmu yang kita perlu utamakan untuk menambah iman Quran sunnah Quran dan Sunnah. Itu sebabnya salafus saleh yang kita kagum ilmu mereka. Apa kata mereka? Al ilmu ma qala Allah wa ma qala Rasul. Ilmu yang sebenar-benar ilmu adalah apa yang Allah firmankan dan apa yang Rasul sabdakan. Maknanya sumber ilmu itu di mana sebenarnya Quran dan Sunnah bukan Ustaz yang komen. Ini komen salafus saleh generasi yang pernah mendapat sanjungan dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebab mereka faham betul apa yang Nabi pernah sebut. Aku tinggalkan dua pedoman untuk mewahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Yaitu Quran dan Sunnahku ringkasnya tidak sama antara orang yang mempunyai ilmu-ilmu tersebut dengan orang-orang yang tidak memiliki ilmu. Memang tak sama pun. Allah ada menyebut di dalam Al-Quran Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina ya la ya'lamun? Apakah sama orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Pertanyaan itu Bukan bermakna Allah tak tahu jawabannya. Setengah ulama mengatakan itu adalah istifaham lil ingkar. Allah bertanya untuk mengingkari bahawa orang berilmu dengan orang yang tidak berilmu tak sama. Ada lagi ulama tafsir yang komen pertanyaan di situ adalah li taubih. Taubih maknanya karena Allah ingin menghina orang-orang yang tidak suka menuntut ilmu. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang suka dengan ilmu. Terutama ilmu tentang Quran dan sunnah Nabi. Terutama ilmu tentang Allah dan tentang Rasul. Dan ilmu tentang selok belok agama. Demikian juga, tidak sama antara orang yang mengetahuinya secara global, ijmali, garis besar, Oh Allah itu Esa, Allah Maha Pemurah, Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang. Oh Nabi Muhammad itu role model. Semua orang boleh cakap macam itu. Kata ulama akidah tidak sama. Orang yang percaya secara global dengan orang yang mengetahui secara terperinci, detail. Kalau bercakap tentang azab kubur. Bukan hanya sekedar Ah, azab kubur, pertanyaan dalam kubur itu kan memanglah kita ditanya. Tapi semuanya jawabannya dah bocor dah. Siapa Tuhanmu? Allah. Siapa nabimu? Muhammad bin Abdullah. Apakah agamamu? Islam. Oh, mudahnya. Itu maknanya pengetahuan secara global. Kalau ingin tahu jawabannya secara detail Ini dia Cara tepat Menjawab soalan kubur 300 muka surat Baca Baca Fahami Fahami Itu Sebabnya Alhamdulillah Mula pagi ini atau ahad ini di kampung kami dah jadi program setiap minggu akan baca buku ini sedikit demi sedikit ini dia jawabannya apalagi yang jawab itu bukan mulut dalam surat yasin disebut pada hari itu kami akan kunci mulut mereka yang akan jawab tangan mereka yang akan jadi saksi kaki mereka terhadap apa yang mereka telah usahakan dengan kata lain, yang jawab itu amal. Demikian juga tidak sama antara orang yang mengetahui cara global. Garis besarnya saja apa itu Islam. Dengan orang yang mengetahui cara terperinci, detail. Allah subhanahu wa ta'ala yang menyebut. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Innama yakshallaha min ibadihil ulama' Sesungguhnya yang takut kepada Allah di antara hamba-hambanya adalah ulama. Ulama maknanya orang yang banyak ilmu. Surah Fatir ayat 28. Ini dia pertanyaannya yang Allah sebut dalam al-Quran sebagai penghinaan. Hal yasawi alladhina ya'lamuna ya walladhina la ya'lamun? Ya Apakah sama orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Surat Az-Zumar ayat 9. Jadi yang dimaksud dengan ulama dalam ayat ini ialah orang-orang yang mengetahui akan kebesaran Allah. Orang yang mengetahui akan kekuasaan Allah. Dia tahu Al-Asma'ul Hasna. Dia faham ayat-ayat Quran yang dibaca. Itu semuanya ilmu. Sungguh tepat kata-kata para sahabat, salafus salih, ilmu adalah apa yang Allah firmankan dalam Quran dan apa yang Nabi sabdakan dalam hadis itulah ilmu yang paling tinggi macam mana tak tinggi Al-Quran kalamullah yang tak pernah salah hadis Nabi itu adalah ucapan Nabi yang maksum dan ucapan baginda adalah wahyu sebab itu, kalau kita boleh respek satu-satu buku, kalau ditulis oleh orang yang ada profesor, ada PhD, dalam bidangnya masing-masing, kita respek, karena yang menulis itu orang yang banyak ilmu, mengapa tidak respek dengan Al-Quran? Mengapa tidak respek dengan hadis Nabi yang sahih? Padahal Allah, Rasulullah, bila kita ikut dijamin kita tidak akan sesat selama-lamanya. Okey, ilmu saja pun tak cukup. Yang kedua yang boleh menambah ilmu seseorang adalah amal. Cuma amal macam mana? Kita baca sedikit. Dengan memperbanyak amal saleh dan ketaatan akan semakin bertambah dan memperkuat iman seseorang. Jadi ilmu bukan hanya ilmu, tapi ilmu yang benar diamalkannya. Tetapi sebaliknya jika kurang ketaatan dan amal salehnya malahan terlalu memperturut nafsu syahwat, maka ia akan lemah iman. Maka akan lemah iman seseorang. Sungguh tepat pepatah Arab. Al ilmu bila amalan kasyajarah bila samarin. Ilmu tanpa amal bagaikan pokok yang tidak berbuah. Bahkan terkadang-kadang sebahagian manusia yang bergelimang dengan maksiat sampai ke tahap menghalalkan apa yang diharamkan oleh Allah, mendustakan Rasulullah semata-mata karena ingin mempertahankan kemungkaran yang dilakukannya. Ada juga yang punya hanya ilmu tapi tidak diamalkan. Jika sampai ke tahap itu, seseorang boleh terkeluar dari Islam. Wal'ayyadu billahi min zalik. Kita tidak amalkan apa yang kita sudah yakini. Ustaz buat contoh. Habil dibunuh oleh qabil abangnya sebab itu ketentuan allah kawin mesti silam habil dapat yang cantik iklima qabil pula dapat labuda Kembaran habil sudah ketentuan allah yang disampaikan oleh ayahnya adam Kalau untuk menerima atau untuk menentukan kebenaran, mereka disuruh untuk berkorban. Habil mengorbankan hasil tanamannya, kebunnya yang cantik-cantik. Sedangkan Kabil pula mengorbankan ternakannya yang paling kurus. Lalu korban Habil korban adiknya diterima oleh Allah. Ekoran eh, daripada itu Qabil sangat marah abangnya lalu akan membunuh akan memancung adiknya. Ini adalah pembunuhan pertama di atas muka bumi. Apa kata adik? Apa kata adik? Walaupun abang akan bunuh saya, saya tidak akan menggerakkan tangan saya untuk membunuh abang. Tidak. Cuma pertanyaannya itu menarik. Abang, abang tidak bunuh saya. Apa jenayah saya? Apa kesalahan saya? Saya ikut syariat yang dibawa oleh ayah Nabi Adam. Allah suruh korban, saya pun korban dengan sesuatu yang baik-baik belaka berbeza dengan abang lalu Allah terima korbanku. Apa jenayah saya sehingga abang akan bunuh saya? Jawaban Habil ini boleh kita ambil pengajaran. Bila hari ini kita ikut Quran dan sunnah. Nabi pula menyebut dengan Quran dan sunnahlah membuat kita tidak akan sesat. Lalu orang tuduh kita dengan bermacam-macam tuduhan. Kita tidak tanya balik, apa jenayah yang saya buat? Tak bagus ke ikut Quran dan ikut sunnah? Tak bagus ke ambil pendapat yang lebih kuat? Itu maksudnya. Ini memberi makna pihak yang menuduh Orang yang ikut Quran dan Sunnah sebenarnya mereka terlalu ikut hawa nafsu, bukan ikut kehendak Allah dan Rasul lagi. Inilah akibat daripada pengetahuan tentang Islam terlalu global, tidak detail. Kalau detail dia tidak akan begitu. Okay. Sebagaimana dimaklumi bahawa asas iman adalah dua kalimah syahadat. Asas iman kita dua kalimah syahadat. Dan syahadat tidak akan sempurna jika tidak memenuhi tiga rukunnya. Tiga rukun. Pertama hendaklah diucapkan dengan lidah. Asyhadu Allah, illallah wa asyhadu Anna Muhammad Rasulullah. Yang kedua benarkan dengan hati tanpa ragu Allah saja yang berhak disembah tidak yang lain. Yang kedua Muhammad hendaklah dijadikan ikutan khasnya dalam bab-bab ibadat khusus. Benarkan tanpa ragu. Ada lagi yang ketiga rukun dua kalimat syahadat yaitu laksanakan dengan anggota. Nah, laksanakan ini maknanya amal. Sebab itu dua kalimah syahadat diucap dengan fasih. Maknanya diketahui dengan yakin tabaragu. Tapi sayangnya dalam realiti, suruhan-suruhan Allah tidak dibuat. Justru larangan Allah dan larangan Rasul, dia langgar. Layak dikatakan orang tersebut, mu'min ke atau munafik. Cuba fikirkan. Paling kurang kita berani mengatakan orang tersebut sudah ucap dua kalimat syahadat, benarkan dengan hati, tapi suruhan Allah, suruhan Rasul tidak dibuat. Larangan Allah, larangan Rasul dilanggar. Minima kita katakan mu'min asi. Mu'min maknanya dia still ada iman, tapi asi yang berbuat maksiat atau yang durhaka kepada Allah. Mukmin yang hakiki tak macam itu. Dia lengkapi ketiga-tiga rukun tadi. Andai kata kurang sempurna larang suruhan Allah dilaksanakan, mohon agar Allah terima, perbaiki dari masa ke masa. Anda kata larangan Allah dan larangan Rasul dilanggar. Segera tobat, segera tobat kembali ke jalan yang benar. Oleh itu, oleh itu jika seseorang hanya mengucapkan pengakuan imannya dengan lisan, dibenarkan dengan hati, tetapi enggan mematuhi ajaran Allah dan Rasulnya di dalam kehidupannya sehari-hari, maka imannya tidak sempurna. Kita tak katakan mereka kafir tapi iman mereka tidak sempurna atau istilah lain mukmin fasik. Mukmin kerana iman still ada tapi tak sempurna, fasik pula mereka mukmin yang durhaka terhadap Allah. Jadi dengan lain perkataan semakin bertambah kepatuhannya kepada Allah dan rasulnya maka akan bertambah pula lah imannya. Itu maksudnya. Demikian juga sebaliknya. Apalagi sampai mempertikaikan Al-Quran, mempertikaikan hadis Nabi, orang tersebut dengan bahasa singkat kita katakan mereka dalam bahaya. Dalam bahaya. Kalau tidak segera, tobat. Alhamdulillah, hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Kita termasuk ke dalam golongan orang yang gemar, suka menambah ilmu dari masa ke semasa. Dan Alhamdulillah Ustaz usahakan memberi ilmu ini sesuatu yang pasti. Ustaz sediakan nota. Dalam nota pula lengkap dengan dalil-dalilnya sekali mudah-mudahan usaha kita bersungguh-sungguh akan membuat kita menjadi mukmin mukminat yang hakiki. Amin ya rabbal alamin. Okey, dah dua dah. Tambah ilmu senantiasa. Yang kedua amalkan apa yang awak sudah tahu. Ada lagi yang ketiga. Yaitu zikir dan fikir zikir sebut dan ingat selalu kepada Allah fikir kita fikirkan akan kebesaran Allah nah bab ini pula apa dalilnya pak ustaz ini dia yang dimaksudkan dengan zikir ialah mengingati sifat-sifat Allah dan segala keagungan dan kebesaran yang layak baginya kita dah sebut semalam atau dua hari yang lalu satu topik yang sangat mengerikan iaitu manusia yang lebih sesat dari binatang manusia ada manusia yang lebih sesat dari binatang berdasarkan firman Allah ayat 179 dari surat Al-A'raf. Ustaz baca. Kalau ada yang belum nonton video tersebut, sila nonton. Tajuknya manusia yang lebih sesat dari binatang. Allah yang sebut. Allah berfirman, "Walaqad zara'na li jahannam" kathiran minal jiddi wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha walahum ayunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasmauna biha kami akan lemparkan ke dalam neraka jahanam kebanyakan manusia dan jin kebanyakan jin dan manusia jin dan manusia macam mana yang Allah lemparkan dalam neraka jahanam mereka ada akal tak mau fikir kebesaran Allah mereka ada mata tidak lihat akan keagungan Allah mereka ada telinga tak mau dengar ayat-ayat Allah nasihat tazkirah tak mau dengar manusia jenis itu Nauzubillah min zalik. Mudah-mudahan kita dilindungi oleh Allah daripada manusia jenis itu. Lalu apa kata Allah? Manusia yang jenis macam itu. Ulaika kal an'am. Mereka tak obanya bagikan binatang ternak. Al an'am binatang ternak. Atau lebih tepat binatang ternak berkaki empat. Atau lebih tepat, lebih tepat binatang-binatang yang diguna pakai untuk korban atau dam haji. Unta, kambing, lembu, semua ini ana'am. Allah bukan hanya menyamakan manusia yang akan dilempar dalam neraka jahanam itu, bukan saja menyamakan mereka, dengan binatang an'am kerana ciri-ciri mereka ada akal tak mau fikir kebesaran Allah, ada mata tidak lihat akan keagungan Allah, ada telinga tak mau dengar ayat-ayat Allah. Allah tidak hanya menyamakan mereka dengan binatang ternak balhum adal lebih sesat dari binatang. Ulaika humul ghafilun. Mereka itulah orang-orang yang lalai. Lalai kerana tak ingat. Syaitan sukalah pada orang yang lalai. Kalau hari biasa buat kelas, oh, kami ada kerja. Macam ini hari Ahad, pun, hari Ahad pun tak mau dengar ceramah juga. Kita bimbang manusia jenis itu tu termasuk yang tadi. Nauzubillah min zalik. Dengan berbuat demikian maka akan berkekalanlah pula hubungan hatinya dengan Allah Yang Maha Pencipta. Ingat, ingat pada Allah selalu. Zikrullah. Ingat ia ya, zikir terbagi dua, zikir lisan dengan zikir dengan makna ingat. Bila kedua-duanya dilakukan serentak, mulut menyebut Allahu Akbar, ingat Allah lah yang paling besar. Kalau mulut menyebut subhanallah, maha suci ya Allah dari segala kekurangan. Kalau disebut alhamdulillah, segala puji hanya milik Allah. Itu pun dah cukup dah. Sebaliknya jika ia kurang mengingati ya Allah, kurang membaca ayat-ayat Al-Quran, maka ia akan tergolong ke dalam kelompok orang-orang yang lalai dan lupa kepada Allah. Diriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Apa kata Nabi? Al-imanu yazidu wa yanqus. Qila lahu wa ma ziyadatuhu wa nuqsanuhu. Qala jika zikrullah Muhammadnahu wa sabbahnahu fatilka ziyadatu wa idha ghafalna wa nasiina wa tilka nuqsan. Iman boleh bertambah dan berkurang. Ini Nabi sendiri yang sebut. Lalu baginda ditanya, apakah yang boleh menyebabkan iman bertambah dan berkurang ya Rasulullah? Coba dengar jawapan Nabi. Jika kita berzikir, menyebut nama Allah, bertahmid, mengucap Alhamdulillah, bertasbih, subhanallah, maka itulah cara menambah iman. Dan jika kita lalai dan lupa, bertasbih tidak, bertakbir tidak, bertahmid tidak, maka itulah tanda kurangnya iman. Diriwayatkan daripada Abu Ja'far daripada datuknya Umair bin Habib, beliau adalah salah seorang sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu baru zikir. Itu baru zikir. Adapun yang dimaksudkan dengan fikir pula, fikir tadi zikir, sekarang fikir pula. Ialah amalan melihat ciptaan Allah sambil berfikir tentang makhluknya. Memperhatikan ayat-ayatnya dan mukjizatnya, iaitu ayat kauniyah. Sebab di antara tuntutan beriman kepada Allah ialah merasakan akan keagungan Allah, kekuasaan Allah, kehebatan sifat-sifatnya dan perbuatan-perbuatannya. Itu hanya dapat dirasakan oleh orang yang mau berfikir. Perasaan demikian hanya akan muncul dengan cara banyak melihat kebesaran Allah sambil memikirkannya dengan mengambil etibar daripadanya fikir. Allah Subhanahu wa taala menggambarkan golongan ini dalam firman-Nya. Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh Rabbana ma khalaqta hadha bathila subhanaka faqina azaban nar Ulul albab ialah orang-orang yang mengingat Allah sambil berdiri sambil duduk dalam keadaan berbaring dan mereka memikirkan tentang penciptaan langit wa mereka memikirkan tentang penciptaan langit dan bumi seraya berkata ya Tuhan kami tidaklah engkau mencipta ini dengan sia-sia maha suci engkau maka peliharalah kami dari siksaan neraka Ayat ini kita baca setiap malam ketika bangkit sepertiga akhir malam untuk tahajud dan witir yaitu 10 ayat terakhir dari ayat 190 hingga ayat 200. Dan ini ayat 191. Ketika baca ayat ini, fikir. Sebab diriwayatkan bahawa baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bila baca ayat ini pada waktu sahur sepertiga akhir malam beliau biasanya akan buka tingkap rumahnya sambil melihat ke langit dengan bintang-bintang yang gemerlapan sambil beliau ucap rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar oh tuhan tak ada satu pun yang kau cipta ini sia-sia belaka maha suci engkau ya allah hindarkan kami dari azab api neraka nabi baca itu sambil melihat cakrawala Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ayat ini menjelaskan kepada kita bahawa banyak mengingat Allah pada setiap masa. Besar ingin betulkan ya pandangan setengah-setengah orang. Kononnya ayat itu tu dijadikan dalil, kononnya boleh berzikir dalam keadaan berdiri, boleh berzikir dalam keadaan menari, menari. Sebab Allah ketika menafsirkan ulul albab yaitu orang yang mengingati Allah ketika berdiri, duduk, dan baring. Tafsiran yang betul terhadap ayat itu, kata para ulama, menggambarkan bahwa kita mesti ingat setiap masa. Bukan ayat itu boleh dijadikan dalil, membolehkan zikir sambil menari. Nah, itu pernah difatwakan oleh seseorang. Sebenarnya fatwa itu salah. Makna mereka berzikir ketika berdiri, duduk, dan baring, maknanya atau dengan makna mereka senantiasa ingat pada Allah Azza wa Jalla. sikap mereka dijelaskan oleh Allah pada ayat yang lain. Ini dia. Walladzina idza dzukir wa idza walladzina idza dzukiru bi ayati rabbihim lam yakhiru 'alayha summa wa umyana. Dan orang-orang yang apabila diberi peringatan dengan ayat-ayat Tuhan mereka, mereka tidaklah menghadapinya seperti orang-orang yang tuli dan buta. Bukan, buat de saja. Tak peduli, nak nak. Bila ayat Quran dibaca, hadis Nabi dibaca, mereka tidak menghadapi dengan buta tuli. Maknanya fokus. Sebagaimana sikap tuan-tuan dan puan-puan serta para pemirsa sekalian sekarang ini fokus dengan penjelasan demi penjelasan, pencerahan dengan demi pencerahan, bila ayat Quran itu ditafsirkan, bila hadis Nabi itu disyarahkan, fokus. Itu dia orang yang akan bertambah imannya. Ayat ini menjelaskan salah satu sifat hamba Allah yang maha pengasih, yaitu ibadur rahman. Mereka tidak menghadapi ayat-ayat Tuhan sebagaimana sikap orang-orang buta dan tuli. Tetapi mereka bersedia mendengarnya menghayati pengajaran yang terkandung di dalamnya. Hati mereka selalu terbuka untuk menerima nasihat dan pelajaran. Alhamdulillah. Bila kita ada perasaan seperti itu. sebabnya respon dari jemaah, Ustaz kami tak jemu-jemu mendengar pencerahan, pencerahan, pencerahan demi pencerahan daripada ustaz. Ustaz jawab. Baguslah. Itu sebab juga ustaz tidak jemu-jemu untuk kirim nota. Tak jemu-jemu setiap hari untuk memberi pencerahan. Sebab semua itu harapan kita nanti kita akan selamat di alam akhirat dan sebelumnya di alam barzakh. sebab bagi orang yang belum tahu mereka ingin tahu bagi orang yang sudah tahu mereka akan ditanya mengapa tak beritahu orang lain yaitu dakwah cuma apabila orang cok kita ini dan itu kita perlu sabar jangan kita layan orang yang apabila dengki dan hasad sebenarnya itu telah menghapuskan amalan-amalan mereka Sabda Nabi Innal hasad ya'kulul hasanati kama takulun narul khataba Hasad dan dengki itu dia akan memakan amal baik amal baik seseorang bagaikan kayu api bagaikan api memakan kayu api jadi abu jadi arang Ini di antara perbuatan-perbuatan yang boleh menghapuskan amalan yaitu hasad dengki. Nabi sallallahu alaihi wasallam juga bersabda. Atau mungkin juga ini perkataan para sahabat. Wallahu a'lam. Apabila orang yang hasad itu tidak dilayan, sedangkan hasad dengki itu bagikan api, bila kita yang didengki, dihasad, tidak layan, dia akan makan sesama sendiri. Sebab kayu api sudah tak ada lagi, tinggal hanya abu, akhirnya dia akan makan sesama dia. Akhirnya padam. Sungguh cantik perumpamaan itu. Biarkan saja orang yang dengki. Di akhirat nanti kita akan jumpa di mahkamah Ilahi. Malah kita yang didengki pula akan beruntung. Sebab dengki itu adalah zalim. Amal-amal saleh orang tersebut kalau ada, Allah akan transfer kepada orang yang dia zalimi. Sebabnya para sahabat zaman silam bila dia tahu ada orang yang dengki kepadanya Dia akan bawa jambangan. Dia akan bawa bunga atau hadiah. Datang ke rumah orang tersebut. Orang yang dengki kepadanya tentu heran. Ada apa ini? Lalu dijawab. Saudara dengki pada saya, hasad pada saya. Saya perlu berterima kasih. Sebab bila awak hasad pada saya tanpa sebab, amal awak nanti di akhirat akan Allah ambil transfer kepada saya. Awak akan jadi muflis. Dan sebab itu, karena jasa awak, amal saya kelak akan bertambah. Saya hendak ucap terima kasih. Tolong terima hadiah dari saya. Begitu Orang-orang amal zaman dahulu, itu sebabnya, kata para ulama, dalam bidalan bahasa Arab, dalam bidalan orang-orang Arab, kalau dia sebut pada kita, "jangan salah faham." Akbar hus hus Mudah Allah husadak. Akbar Allah husadak. Mudah-mudahan Allah tambah-tambah lagi orang yang hasad pada awak. Mungkin sepintas lalu persepsi kita janganlah doa macam itu. Dengan kata lain tak eloklah macam itu doa. Awak minta supaya masih makin banyak orang yang hasad pada awak. Ustaz dulu waktu jumpa ketika di Riyadh Arab Saudi ketika student pun tak faham sampai ustaz datang pada seorang profesor Prof Macam mana pula bidalan Arab macam ini aksarallahu hasad mudah-mudahan makin bertambah-tambah orang yang hasad dengki pada awak Lalu profesor Atiyah namanya Profesor Atiyah jawab Ya Abdullah. Biasanya orang hasad itu kerana kemiskinannya ke atau kekayaannya. Biasanya terhadap orang kaya, Prof. Biasanya orang yang dengki itu orang yang banyak ilmu ke alim atau orang yang jahil. Biasanya pada orang yang ada kelebihan iaitu ilmu. Biasanya orang yang dengki itu, orang yang dipandang mulia ke dia atau karena dia diperlekeh. Oh, bila dia dipandang mulia, ada orang hasad, dengki. Nah, bidalan itu tu memberi makna mudah-mudahan kamu jadi orang yang terkenal. Mudah-mudahan sebab hanya orang yang terkenal, popular sahaja yang akan didengki. Mudah-mudahan awak memiliki harta yang banyak sebab hanya orang yang punya harta yang banyak orang yang akan dengki. Mudah-mudahan awak menjadi orang yang terhormat sebab hanya orang yang terhormat biasanya orang yang dengki. Kamu tak mau punya itu ke? Orang tak akan dengki kepada orang yang jahil. Orang yang tidak akan dengki kepada orang yang jahat. Semuanya hebat. Ini makna bidalan. Aksarallahu hasada. Baru Ustaz faham. Mudah-mudahan kita kongsi. Kalau ada orang neki pada kita, padahal kita di jalan yang benar. Tak usah bimbang. Allah bersama kita. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. tapi mereka bersedia mendengarnya dan menghayati pengajaran yang terkandung di dalamnya yaitu ayat-ayat Quran hati mereka selalu terbuka untuk menerima nasihat dan pelajaran jangan pula sombong kalau ada orang tegur terima teguran orang fikiran mereka selalu merenung ayat-ayat Allah untuk difahami dan diamalkan. Sehingga dengan demikian semakin bertambahlah keimanan dan keyakinan mereka. Ini sebabnya. Mudah-mudahan tidak membosankan ya. Kalau Ustaz selalu ulang-ulang kewajiban umat Islam terhadap Quran sebenarnya ada lima. Bukan dua. Iman dan baca. Belum. Lima. al Iman, bihi Beriman Quran adalah kalam Allah, tilawah baca dengan makhraj yang betul, tajwid yang betul, ada lagi yang ketiga al-fahmu bihi, fahami dia. Sebab Quran diturunkan untuk dijadikan pedoman. Macam mana hendak dijadikan pedoman bila kita tak faham? Macam mana kita hendak ikut suruhannya? Macam mana kita hendak jauhi larangannya? Baru yang keempat Alamah bihi. Setelah kita faham Quran, amalkan dia dalam kehidupan sehari-hari. Dan ada satu lagi tablighiyyah ilal akarin. Sebar-sebarkan, sampai sampaikan kepada orang lain. Itu sebabnya nasihat Ustaz kepada para pemirsa sekalian. Kalau dah dapat ilmu seperti ini, dan kita yakin pula betul, benar jangan untuk kegunaan sendiri. Kalau kita ingin selamat di akhirat, betul tak kita juga ingin ibu bapa kita, atuk nenek, anak-anak, cousin, uncle, auntie, adik beradik juga selamat? Mengapa tidak share? Oh, takut nanti mereka kata begini. Ini masalahnya. Karena tidak memahami konsep yang tercantum di dalam surat Wal Asri. Semua manusia dalam kerugian. Kecuali mereka yang ada empat sifat. Iman. Mantapkan iman. Dengan tiga jenis knowledge tadi. Kenal Allah, kenal Rasul, dan kenal selok belok agama. Yang kedua, wa amilus salihati. Amalkan apa yang awak sudah tahu. Sudah amalkan tak cukup wa tawassaw bil berdakwahlah ajaklah orang lain dengan kebenaran yang awak tahu dan amalkan itu tak cukup makan sendiri kata sayang mak bapak tapi mak bapak ulang alik ke bomo percaya dengan ramalan bomo diam saja tak sayang itu namanya tak sayang sampaikan dengan hikmah. Dan bila kita dah sampaikan memang orang suka ada orang benci juga ada. Di sini perlunya sabar. Sabar maknanya menahan diri. Tak perlu dilayan. Nah, ayat Quran cukup memberi panduan-panduan yang boleh menjamin kita bahagia dunia dan akhirat. Al-Quran. Sebabnya kata Imam Syafie, apa komen Imam Syafie? Andai kata Allah tidak turunkan Al-Quran, yang Allah turunkan hanya surat Wal-Asri, ini saya sudah memadai untuk kita mengetahui apa yang patut kita buat untuk mencapai bahagia yang hakiki. Allah, ini komen bukan sembarang komen. Baik, sekarang kita berpindah iman dan kufur. Ustaz tidak bermaksud nak habiskan nota ini ketika ini ya. Ustaz lebih suka biar kita perlahan-perlahan tapi yang penting mantap. Faham untuk kita amalkan. Iman dan kufur. Apa iman ustaz? Kita dah sebut dah. Apa kufur ustaz? Ini kena faham. Ini istilah ini ni ada dalam Quran, istilah ini juga banyak disebut oleh Nabi. Ini penjelasannya. Sudah dijelaskan pada pelajaran yang lalu bahawa seseorang telah dihukumkan sebagai seorang muslim di dunia jika ia mengucapkan dua kalimat syahadat. Di dunia dia dah muslim. Dia tak boleh diganggu lagi dalil yang memperkuat hakikat ini sungguh banyak. Seorang sahabat Nabi pernah ditegur karena dia bunuh orang yang sudah mengucap la ilaha illallah. Sebenarnya tak boleh. Hanya saja ada sebahagian manusia yang imannya berkekalan hingga akhir hayatnya. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Dan ada pula Muslim, mukmin yang kemudiannya murtad dan kafir. Pada akhirnya, disebabkan keingkarannya. Na'udzubillahi min zalik. Mudah-mudahan kita dilindungi daripada menjadi murtad. Ustaz ulang sekali lagi. Menurut keyakinan al-sunnah wal-jamaah, iman boleh naik, boleh turun. Bukan turun saja, malah Allah boleh cabut dari hati seseorang keimanannya sehingga dia jadi kafir. Itu maksudnya. Adapun golongan yang pertama yaitu orang-orang yang beriman hingga akhir hayatnya. Kita doa. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang ini yaitu beriman sampai akhir hayat. Mati dalam husnul khatimah. Golongan ini terbagi kepada beberapa bahagian. Walaupun mereka itu beriman, mati dalam iman, tapi mereka tidak hanya dalam satu bentuk. Mereka ada tiga golongan. Golongan pertama ini, golongan yang beriman sampai mati, terbagi kepada tiga kelompok. Sebagian mereka ada yang baik imannya. Ini yang disebut dengan muhsinun. Orang yang berbuat ihsan. Dan ada juga yang sederhana imannya. Mereka dipanggil dengan muqtasidun, iqtisad. Hemat. Bukan hemat berbelanja ya, nanti kita jelaskan dan ada juga yang banyak melakukan dosa zalimon li anfusihim banyak menzalimi diri mereka semua orang beriman kan kita dah sebut dalam pelajaran yang lalu ahli sunnah wal jamaah sepakat bahwa perbuatan dosa tidaklah secara automatically orang itu keluar daripada Islam. Dia Muslim dia masih berzina, minum arak, berjudi, dia masih lagi Muslim, jangan bilang kafir. Sebab menurut ahli sunnah wal jamaah kekafiran itu bila dia cuba menghalalkan atau dia merubah hukum Allah. Itu baru boleh membawa kepada kafir. Eh fulan, mengapa kamu minum arak? Bukankah itu haram? Lalu kalau dia jawab, "Aku tahu minum arak itu memang haram. Tapi aku belum boleh tinggalkanlah. Tak boleh. Aku tahu itu haram." Orang tersebut masih dikatakan mukmin. Tapi perbuatannya itu fasik karena dia durhaka pada Allah, melanggar larangan Allah. Tapi kalau B ditanya, B mengapa kamu minum arak? Allah arak itu bukan haram pun, kata ulama akidah. Orang tersebut kafir, murtad. Bukan karena minum arak, karena dia telah merubah hukum Allah. Itu maksudnya. Barulah terkeluar bila dia menghalalkan apa yang Allah haramkan. Hati-hati. Di sinilah perlunya kita tambah ilmu dari masa ke semasa sebab bimbang komen kita itu boleh membawa kepada kekufuran. Nah, untuk membahas tiga golongan ini untuk membahas tentang tiga golongan ini Allah Subhanahu Wa Taala ceritakan pada surat Fatir ayat 32 kita baca dulu. Sumpah Rasul Kitab yang dinasfainah min ibadina, fminhum zalimul nafsi, wminhum muqtasid wa minhum sabiqum bil khairat bi idnillah zalika huwal kabir Kemudian kitab itu kami wariskan kepada orang-orang yang kami pilih di antara hamba-hamba kami. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang dipilih oleh Allah untuk mewarisi Al-Quran. Cuma Allah sendiri yang sebut. Pewaris-pewaris Quran itu ada tiga kategori. Ada di antara mereka yang menzalimi diri mereka sendiri. Zalimu linafsi. Ada golongan yang sederhana. Muqtasid. Dan ada golongan sahabi kumbil khairat biiznillah. Golongan yang berlomba-lomba kepada kebaikan dengan izin Allah. Yang demikian itu adalah kurnia yang amat besar. Hanya saja kita ini mukmin pewaris Al-Qur'an jenis yang mana satu? Ini penjelasannya. Jika dimaksudkan dengan orang-orang yang menganiaya diri sendiri, yang dimaksudkan dengan zalimul nafsi, pewaris Al-Quran tapi menzalimi diri sendiri, ialah orang yang lebih banyak kesalahannya dari kebaikan. Salat salat juga, puasa, naik haji, umrah juga, tapi masih rasuah, masih minum arak, masih berjudi. Zalimul linafsi. Mereka sebenarnya telah menzalimi diri mereka sendiri. Itu sebabnya Allah gunakan dalam Al-Quran apabila seseorang nanti akan disiksa oleh Allah dimasukkan dalam neraka apa kata Allah jangan kamu kata aku yang zalimi kamu tapi kamulah sebenarnya yang telah menzalimi dirimu sendiri itu banyak buat dosa golongan yang kedua adalah pertengahan muqtashidun Iaitu orang yang kebaikannya seimbang dengan kesalahannya. Baik buat juga, jahat buat juga. Zalimul linafsi. Sedangkan yang dimaksudkan dengan golongan yang ketiga, sabiqum bil khairat bi orang yang lebih dahulu dalam berbuat kebaikan ialah orang yang kebaikannya amat banyak, amat banyak dan sangat jarang berbuat kesalahan. Kalau ada silap salah pun dia segera tobat Minta ampun pada Allah. Golongan ini juga ada yang sebahagiannya masuk syurga tanpa hisap. Mudah-mudahan kita termasuk golongan itu. Sebahagiannya dihisap dengan hisap yang ringan. Iaitu tunjuk saja. Dan ada juga yang disiksa di dalam neraka. Kerana dosanya. Dan kemudian dimasukkan ke dalam syurga dengan rahmat Allah dan kurnia Allah. Tentang tiga golongan tadi. Pewaris Al-Quran. Yang mana satu? Nah, jawab masing-masing. Sebab kita yang lebih tahu. Mudah-mudahan kita jangan menjadi golongan yang kedua ini. Apa dia golongan yang kedua? Golongan yang kedua ini adalah orang-orang yang beriman pada awalnya. Dia beriman. Macam kita juga. Tetapi kemudian terkeluar dari Islam. Disebabkan oleh beberapa perkara yang dilakukannya. Atas sebab-sebab tertentu. Mungkin karena mendapat hadiah. Mungkin tertarik dengan orang non-Muslim. Akhirnya kawin. Akhirnya tukar agama. Sungguh banyak perkara yang boleh menyebabkan seseorang Muslim terkeluar dari Islam. Dan akhirnya, akhirnya dia dihukum kafir. Na'udzubillahi min zalik. Ya Allah, lindungilah kami daripada golongan yang kedua ini. Masukkanlah kami, Ya Allah, dari golongan yang pertama tadi. Kalau Ustaz boleh jelaskan sedikit. Kalau pewaris Al-Quran tadi ada tiga jenis. Pewaris Al-Quran terdiri dari tiga jenis. Ada yang banyak buat maksiat selain amal kebajikan. Yang kedua, Moktasidon, sederhana yang ketiga berlomba-lomba mencari kebaikan tentu saja yang terbaik itu yang berlomba-lomba mencari kebaikan sedikit penambahan zalimul nafsi orang yang salat puasa tutup aurat tapi juga mengumpat memfitnah orang Durhaka pada mak bapa itu zalimul li nafsi. Moktasidun setengah ulama mengatakan mereka buat perkara-perkara wajib fardu tapi sunat tidak buat. Mereka jauhi larangan-larangan Allah yang haram-haram tapi makruh syubhat masih buat. Itu Moktasidun sabiqum bil khairat pula ini yang terbaik selain buat suruhan-suruhan Allah yang wajib-wajib yang sunat juga mereka banyak buat selain meninggalkan yang haram-haram yang Allah larang yang makruh pun syubhat mereka jauhi yang ketiga ini yang terbaik tapi bila ditanya pada ustaz ustaz lebih tertarik dengan pendapat seorang ulama tafsir kata beliau, Ustaz dah sebut dalam pelajaran yang lalu. Di bawah tajuk, pewaris-pewaris Al-Quran. Yang tiga jenis tadi. Ulama tafsir tersebut mengatakan begini. Manusia sebenarnya ada dua saja. Golongan pertama al-muwahhidun mereka yang mentauhidkan Allah. Namanya al-muwahhid. Kalau singular. Pluralnya al-muwahhidun, orang yang mentauhidkan Allah. Tak buat syirik. Golongan yang kedua pula al-musyrikun, orang yang menyengutukan Allah. Siapa al-musyrikun? Semua orang kafir. Mereka terlibat dengan syirik. Juga termasuk orang-orang Islam. Umat Muhammad. Ada juga musyrikun. Mengucap saja tapi syirik banyak buat kita tinggalkan golongan musyrikun ni. Dia orang kafir ke, dia umat Muhammad ke yang buat syirik sebab tempatnya neraka. Semua kita tahu, betul tak? Syirik menghancurkan segala amal soleh. Lihat ayat 65 Az-Zumar, la in asyrakta na amaluk. Bila kamu terlibat syirik, hancur musnah seluruh amalanmu. Dia orang kafir ke ketika hidup di dunia dulu? Dia orang Islam ke namanya tapi banyak buat syirik? Sama-sama tempatnya neraka. Ustaz tidak mention seseorang ya. Mengkafirkan seseorang atau kaum dengan menyebut sifat tidak mengapa. Yang kita tak boleh kita tunjukkan individu-individu kafir, kafir, kafir itu yang tak boleh. Siapa yang tidak beriman akan adanya hari berbangkit kafir dia. Tak apa. Sebab yang kita sebut sifat. Yang mendakwa Allah itu ada anak kafir dia. Siapa yang mendakwa Tuhan ada anak, Tuhan ada isteri, kafir dia. Kita tak sebut siapa dia. Sebut sifat tak mengapa. Jadi manusia terbagi dua saja. Yang layak masuk syurga siapa al muahedun. Yang tempatnya neraka siapa al mushrikun. Sebab syirik satu-satunya dosa yang Allah tidak bersedia memaafkannya. Sebabnya, Ustaz selalu galakkan. Jadikan ilmu akidah ini ilmu nomor satu. Ilmu akidah sama dengan ilmu tauhid al muahidun Hanya saja kalau kita ketepikan al musyrikun sebab tempat mereka adalah neraka, andai kata dia orang Islam sampai mati tidak mau tobat dari syirik, na'udzubillah, nah, tiga golongan pewaris Al-Quran tadi, dia adalah dari kalangan Al-Muahidun. Walaupun mereka mentauhidkan Allah tidak mensyirikkan Allah tapi tahap mereka tidak sama. Ada yang menyembah Allah, puasa, zakat, haji, umrah berkali-kali. Masih lagi minum arak, berjudi, berzina, rasuah. Mereka adalah zalimun linafsi. Macam ustaz sebutkan tadi. Bila dosa-dosa mereka minum arak, berjudi, zina itu Allah mahu maafkan nanti, mereka buang kes tempat mereka syurga. Tapi bila Allah ambil kira dosa-dosa mereka, akan dimasukkan dulu ke dalam neraka, tapi karena muahid tauhidnya, dia akan keluar juga daripada neraka untuk masuk syurga. Zalimul nafsi. Ada dua kemungkinan sama ada directly masuk syurga kalau diampuni dosa-dosanya yang dia buat selain syirik. Sebab bila dia buat syirik, dia dia tergolong musyrikun. Sekarang dia muwahidun. Cuma banyak buat dosa. Zalimun di nafsi. Tapi kalau al-muwahidun itu, antara kebaikan dan kejahatannya seimbang. Dia muqtasidun. Tapi kalau dia muahidun berlomba-lomba membuat kebaikan buat suruhan Allah bukan hanya yang wajib tajib, tapi juga buat yang sunat bukan hanya salat lima waktu sehari semalam tapi juga rawatib tapi juga ad-duha tapi juga ada buat tahajud dan witir ni dia sabiqum bil khairat dia adalah jenis mu'ahidun yang tertinggi Bukan saja terhadap larangan Allah yang haram-haram, yang makruh syubhat pun dia tak mau terlibat. Mudah-mudahan kita semua menjadi golongan sabiqum bil khairat. Namun demikian Allah sebut dalam ayat tadi bi iznillah itu pun dengan izin Allah. Oleh sebab itu kita mesti berusaha bersungguh-sungguh sebab memang izin Allah Allah boleh bagi hidayah kepada siapa yang dia kehendaki tapi ingat ya bila kita belajar al asmaul husna hidayah itu adalah sifat Allah subutiah bukan salbiyah. subutiahnya pula al hidayah itu adalah fi'liyah bukan zatiah sesuai dengan kehendak Allah tapi kehendak Allah itu ada kaitannya dengan usaha manusia itu sebabnya Al-Hadi, Allah pemberi hidayah, dia ada kaitannya dengan sifat kemuliaan Allah, ada kaitannya dengan kehendak Allah, juga ada kaitannya dengan kesungguhan manusia untuk mencari. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Allah tidak zalim. Allah maha adil. Siapa yang berusaha, dia akan bagi. Sebab siapa yang tidak berusaha, kalau tak dibagi, jangan marah Tuhan. Marahlah diri sendiri. Nah, hadirin dan hadirat. Sudah satu jam tujuh belas minit kita bercakap tentang sebab-sebab iman bertambah. Begitu juga makna iman dan kufur. Ustaz kira kita perlu sambung satu lagi sesi minggu hadapan makna kufur dan jenis-jenisnya. Pembahagian kufur ada kufur besar, kufur kecil. Itu akan kita bahas insya Allah pada minggu hadapan. Biarlah tidak banyak yang dapat kita baca, tetapi yang penting kita faham. Kefahaman itu sangat mustahak. Sebab Sayyidina Ali berkata, ala ibadatu bila tafaqquhin la ibadata bila tafaqquhin tidak ada guna ibadat tanpa kepahaman berikut ini ustaz akan uh, lihat kalau-kalau ada pertanyaan untuk ustaz jawab semampu yang boleh wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh